Arkadaşlar bugün Kaymaya geldik Bekirtepe'sine. Zeynel Yıldız, Çılgın Mehmet, köyümüzün imamı, Kayfeci Ahmet, bendeniz Tahsin Doğan Kaymaya gelmişizdir şu anda. Bu çılgınlar kafayı kırdılar bugün. Hepimiz aynı zamanda. Şu anda Bekirtepe'sinin tam tepesinde bulunuyoruz. Oradan kayacağız. Ayrılacağımız bayrağı da göstereyim. Gözüküyor mu? Evet. Haydi Mehmet. Haydi mam. Şimdi pist alanımızda göstereyim size. Aşağı çevre yolundan. Aşağıda da evet kaymacılarımız başladı. Çılgınlarımız. Abo hızlı iniş gitti ve dağıldı ekip. Ekip dağıldı şu anda. Bir kol kırıldı galiba. Tamam. Öyle.